Muraho, uyu munsi mureke tuvuge ku witwa Garaca Simbine Machel, wamenyereye cyane ku izina rya Garaca Machel. Uyu mugore arakomeye cyane, arazwi muri politiki ya Afurika ndetse n'iy'isi muri rusange. Cyane cyane azwiho kuba ari we mugore wabashije kuba abo twita ba First Lady b'ibihugu bibiri bitandukanye, ari we wabaye umugore wa perezida wa Mozambique, perezida witwaga Samora Machel mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi na gatanu, ndetse akanaba umugore cyangwa First Lady wa South Africa mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani, ari umugore wa perezida Nelson Madiba Mandela. Gusa uyu perezida wa Mozambique, perezida Samora Machel, babyaranye abana babiri, umwe witwa Josina undi witwa Marengane. Perezida wa Mozambique Samora Machel amaze kwitaba Imana azize impanuka y'indege, nibwo Garaca Simbine Machel yagiye aba nanone First Lady wa South Africa nk'uko bimaze kubivuga, ari kumwe na perezida Nelson Madiba Mandela. Hagati aho mureke tuvuge noneho byinshi byamuranze, cyangwa se tumuvuge tube twamenya ngo ninde. Garaca Simbine Machel yavutse ku itariki 17 z'ukwa 10 mu kimwe magana cyenda mirongo ine na gatanu. Avukira ahitwa Inkandine mu ntara ya Gaza, ari no muri Mozambique. Iki gihe Mozambique ikaba yari gikorejwe n'Abanyaportugal. Garaca Simbine Machel azwiho kuvuga indimi zitandukanye, indimi nyinshi, kuko ari umunyapolitike wize byinshi bitandukanye, akiga mu university akomeye kandi akiga neza mu by'ukuri. Garaca Simbine Machel azwiho kuvuga ururimi rwitwa Zishonga, ururimi rwabo kavukire, Ikinyaportugal, Icyongereza, Igifaransa, Icyesipanyol ndetse n'Igitaliyani. Garaca Simbine Machel avuka mu muryango w'abana batandatu. Gusa Simbine Machel akaba yaravutse haciyemo ibyumweru bike se yitabye Imana. Birumvikana ko byari ibintu bikomeye cyane kugira ngo abashe gukura abe umuntu ukomeye nk'uko twamumenya. Garaca Simbine Machel yakuze bigoranye, aho yarerewe mu rusengero rw'Abametodiste, kuko se yari yitabye Imana nta bushobozi bwinshi bwo kumurihira. Yiga neza ashyizeho umwete abikunze. Garaca Simbine Machel yaje kubona scholarship imujyana kwiga Germany, ndetse aza no kubona indi yo kujya kwiga Lisbon. Garaca Simbine Machel yakoze byinshi, abantu bamwibukiraho nk'umugore w'intwari, kubera abandi urugero hano muri Afurika ndetse no ku isi yose muri rusange. Ni umugore ufite urugero rwiza cyane. Narishimirwa mutiza, mukomeze mukore follow, subscribe, like, share ndetse na comment. Urukundo, icyizere no gukora cyane Afurika kandi biba forever.